Hello, welcome back to my channel. Please don't forget to like, comments. Hello everyone. Moi aji ekta khushi din ahina ase. Apni khan la support para. Hoi, moi toh monetize khan bi kura nai na. Hoile bi apni khan la support para. Aro especially moi la subscriber khan, thank you. Apni khan la support para moi monetize kura time bishi de koi na iman etu chalai di moi ahi ase. Ahibo la time te aro bishi support moi ke pabo koi na hope kuri ase. To apni khan ke bi ena thakibo. Moi hope kuri ase. Apni khan para aro support kuri thakibo koi na. To monetize kura time bishi to aro bi bishi mane hoi complete kuri dibi na. Hoile bi apni khan ke tu hisabe moi monetize kura time hoise. To kunba khan koi ase monetize kuribole hoi ase to iman motob dise moi ke. To thank you. Bishi khushi paise. Tohan ke khorai dibole eku nai na. Khorai nala ena dibole eku nai. Sidai di koa manu ekta ase moi. To ate be ena hawa bi khabo, etu kotha bi olop kobo koi na terrace line ase. Etu background sabi toh KBCM church. Etu apni khan ke khushi la kotha janai dibole aha ase de koi na janai ase de.